Hi guys, jotono lamsok phiro ani YouTube channel o, tabuk ang bongni room phaijak hwnkhe. Eko mo nugwi mankha norok plastic wire ni bag swnamna hinwi rap laimani tamo se letter pater rangjak tamono khulugwi tongo, khulugwi nai ang rap phinai ta, ang bo rwngya swrwng phinai ta ang. Mono khulugwi tongo nai tongdi. Mo mal khe letter pater rangjak. Tabuk mono tanna haino ma khulugano. Bui swrwng lai thangkha ta bini rok, hwnkhe rwngya rok ma bo khe bai mo hinwi ta. Gra khlai ya. Tabuk ang khulugwi tongo ta. Hwnkhe o khulukjakno tei sirabwi tonglai khulugwi guys, hwnkhe o kwnwi rapkha. Amsang pogwi thangkhe manu phwrwngwi tongo. Belai norom bla. Mo haya da, hwnkhe mo bo hani bwlwi ko. Abo ang saimano. Hwnkhe mo no, hwnkhe dari, oro dari. Hwnkhe dari ne, hwnkhe o tola ni no, yang hwnkhe direct ri rohordi hwnkhe. Hwnkhe o tola ni no, hwnkhe dari. Hwnkhe oro dari ta. Tao song da khe da chacha. Iko. Kwrak ma khanya mano mar khe. Iko wngwi thanai ko. Nice, taban bari. Thai tabo. Khukus nang. Iko aswk rapkha guys, mo naithok sabai khe di. Colour hwnkhe ang naithok jago, twi lilo colour wngwi tongo, kuphur bai ramai khe. Hwnkhe mo khulugwi se rapnani bla, kosto wng sukha. Tabuk khe sarigo bo tola o kisa thani hinwi pan dol manwi paisingwi tong ta, hwnkhe gari naisingwi tonglaio. Bo blouse subrunani hinwi lace rok painai phuru. Hwnkhe tabuk gari naisingmani gari rok bo mankha. Hwnkhe video no kwtal nai tongkha hwnkhe channel no subscribe khlai di. Actually ang kongrai wngjak, ani khorang no buji mankha na. Mankhe kongrai paijak, khasa hamliya, 1 week hai wngwi tongkha. Tabuk khe chwng bo tola rogo sokpaikha. Hwnkhe mask thumwi nakha ta ang kongrai barinai se hinwi. Khatulwi rok masa khe pari bwle. Ang khe dogan o sokphaiwi nai tonglaio. Hwnkhe ang khe kono nai manliya. Kongrai barijak bagwi hai aswk rok ma tongsi. Bono naikhe ta choice choice khai rw manliya. Hwnkhe ang khe tabuk achugwi nai bono naisingwi tongo ta. Hwnkhe abo koi minute nang nang sai manliya. Khe lengma hai se wng tong sio, gari borok kaimaya kongrai ni pura. Tabuk khe aro manwi rok pai oni dogan no hai hai nai tongbai phiro. O blouse yaktugo rwnani hinwi piece nai tongo ta. Hwnkhe a dogan o abo hai kwrwi, oni dogan o se manwi lai kha. Boro aswk photo ni bai same to same malai sina ba, hwnkhe malai liya ta. Hwnkhe kwchwk kwrwi pura je dogan rok chakma naikha design, haiphano manlai liya hwnkhe ma pai liya ta bo amo tei. Hwnkhe oro hai nai tonglai phiro, hwnkhe kwrwi no kwrwi wngkha oro bo. Boro aswk same to same ba wnglai sina ba photo ni bai. Bole oni jaga paikha na photo ni borok diba. Kitab khe kori dogan o hapjak ani kori ni glass waijak hinwi change khlainani bagwi. Hwnkhe nokno phunukmano bahai khe change khlainai tongwi. Tabuk khe bebak paibaikha hwnkhe ang juta kaisa paina kha hwnkhe nokno thangwi phunukmano. Hwnkhe chwng tabuk gari kaui Shakuntala thangwi tongo ta aro kisa hapjagwi tongo ba. Hwnkhe tabuk khe chwng sokphaikha. Guys, chwng tabuk khe Shakuntala sokphaijak. Iya khe bokhorok himjak, bokhorok himjagwi tongo. Tabuk khe chwng manwi rok paibai, ako paiwi phirogwi tonglaio himwi eko Rajbari kisa bathang kisa Rajbari gana o tabuk. Rajbari bathai kisa tantan charna khubo. Kaisa tong phano bo bothok o jagani. Ang khe mask thupjak, kongrai bari nai sini, kongrai wngjak bla. Khorang buji saima khna norok. Hwnkhe room o thangwi phunukgano ang juta paimani bwtwi hai juta pai tongkha. Tabuk chagnai ta. Kongrai bari tongkha pura nobar thanda thanda manjagwi. Hwnkhe guys, Phirogwi tongo tabuk. Rajbari pukhiri gana tabuk. A busu twi yang naidi. Bo khe twi ya chalak twi bono sung kaisa. Kunu kok maliya ang. Hai video simi son khanang jio kok khe kwrwi hai wngo. Yo guys, sokphaikha. Ang room khe aro. Tao bwnang o aro twnwi rwnai. Bui khe tension bo vlog. Bwnang o lama de jotoni ya bini khe wayango ta. Nongo sali abo wayango simi sajinai. Ani khe malaikha. Ani lai nya bono twnwi ya sorok jora. Clinic clinic sida twnwi skin clinic. Doctor se khe bo. Hello guys, ani channel no subscribe khlai di. Tam lasiya. Tam lasiya sa khlai di do. Ta khlai di. Road sokphainai khe. Tamo ang juta paitong kha do. Phunukgana juta dam da khlai sai maliya. Sin parao khe, sin parao khe juta rok lai se hanya juta rok kaham kaham no. Tam suman bo. Thekung thekung wngkha se. Bini manwi khe obo se oro lace tongo. Ani manwi khe bo twijak, bini manwi khe ang twijak. Ang nahadi, tak khe twijak. Hinkhe eko obono ani juta kairok naikha thikno colour bo naithokha, hinkhe tini ni video amswk wng sinai. Malai phinai norok bai tangse video o. Video no chest naitongma bagwi jotono hambai.